Үтүө киһи күндү үтүөбү эргээн, сэҥээрэн көрөөччүлэр Ньурбаттан мин Бигэ Өрүкүй Бааһынай уола үтүөбүм биэриитин салгыыбын. Бүгүн ахсынньы ахсыс күнэ, 2 сыл. Улахан кэпсээним суох, халлааммыт тымныйда, бүгүн чөтүөрдүннэ чугаһыыр чугаһыыһыс да быһыылаах, тымныйар да кэмэ буолла, бүтүн Саха сирин үрдүнэн сылаас турар, онон күммүт-дьылбыт уларыйар улуу сылыйыы буола турар диэн этэллэрэ чахчы быһыылаах. Ото күнтэн-дьылтан политикаҕа уонна олоххо көстөххө Америкабыт талыыта биэтэгэ чугаһаата. Бүгүн ахсынньы ахсыс күнэ буоллаҕына, ахсынньы 14 күнүгэр били штаттартан талааччылар 500 киһи мустаннар бүтэһиктээх түмүк таһаарыахтаахтар. Ол аата алта күнүнэн биллэр. Хаҥа ылбытын хаҥа Америка хаҥа президеннээх көрсүбүт эбиитин ютубка этэллэринэн Америка президенэ аан дойду президенигэр тэҥнээх дииллэр оннук суолталаах дииллэр то бу политиканы ырытан көрөөччүлэр даҕаны иһин өйдүүллэр Холобур, маннык диэн мин өйдүүбүн тус бэйэм. Саха сирин политиката олоҕо Россия политикатыттан тутулуктаах. Ото Россия политиката аан дойду политикатыттан тутулуктаах. Ото аан дойду политикатын сүрүн оонньооччута Америка буолар, улуу дойду буоларынан. Улуу дойду буоларынан Ону ити Трамп түөрт сыл устата туораттан диктоватык киирэн буккуйан Америка эрэ туһугар үлэлиибин диэн ааттаан улаханнык буккуйа буккуртаарарта ону сөбүлээбэтилэр. Америка өйдөөхтөрө, салайааччылара били парламеннара күүстээх буолан парламеҥҥа буола били чулууттан чулуулар мустан олорор буоланнар Киһилэрэ бэдьдьиэ оҕус тыллаах, өстөөх киһитин сөбүлээбэтилэр, бэйэтин республика партията диэн ааттанааччы дьонноро. Инньэ гынан ити туох хоттордо. Туох хотторуутун билинэ илик быһыылаах, кэлин көрбүт да суох, биһиги тойоммут эмиэ Путин эҕэрдэлээбэккэ олорор. Ол бүтэһиктээх түмүгү таххыбытын кэннэ биирдэ эҕэрдэлээбитэ буолара буолуо, холуобуйатыгар диэбит курдук суолтата суох диэн өйдөбүллээх. Ону итинник дьикти дьээбэт да быһыыга-майгыга олоробут. Хабаровскайдар эрэйдээхтэр да бэриммэккэ иһин субуота өрөбүл аайы иһин таххаллар быһыылаах. Эмиэ отой үһү аҥаллар, бэйэм да кыайан көрбөппүн. Олох суох ону көрөргө. Үрүҥ Россияҕа үрүҥ нуучаларга эмиэ оччотооҕу быһыы-майгы буола турар быһыылаах. Да буоллар тоҕо Тихановскайаларын Байден били тугар сүрэхтэниитигэр ыҥырбыта аһыылларыгар диэбит курдук то биһиги киһибитин ыҥырбатахтара. Вот ити эмиэ тугу эрэ көрдөрөр. Оттон уонна тугу киһи кэпсиэн сөбүй? Аа, оттон биир дьикти дьээбэ быһыы-майгы Молдавияҕа буола турар диэн ааттыыллар. Биллэн курдук ол 42 киилэлээх Санду Европа диэки ханалаах дьахтар хотон Россияҕа уонна ол Додоҥҥа уйаларыгар уу киирэн баранна өрүһүттэннэр биир дьикти ньыманы толкуйдаабыттар. Биллэр курдук аан дойдуга ханнык баара дойду икки ньыманнан бэйэтин халайыллан олорор. Холобур, Американы ылан көрүөххэ уонна Россияны ылан көрүөххэ. Россия буоллаҕына президент былааһа наһаа күүстээх, президент халалтата. Вот Америкаҕа буоллаҕына парламент күүстээх. Били кинилэргэ икки ньыма икки эҥэһэ тэҥ соҕустар. Президент даҕаны, парламент даҕаны суолталара тэҥ соҕус. Оттон бу Молдавиябытыгар буоллаҕына парламент баһылыыр эбит. Парламентскай дойду республика диэн ааттанар эбит. Инньэ гынан били урукку да эппитим курдук Молдавияҕа парламеннара урут Додон халайан олорбут буолан. Додон дьоно элбэх эбиттэр. Аһа, ити биир уонна били ааспыкка ханна эрэ уобалас дьоно 90% Додону талбыттар диэн эппитим, онтубун кэлин өйдөөн өйдөөбүтүм Гагаус диэн уобалас дьоно туохтууллар эбит, Додону ордороллор эбит. Баар ол Додоннара ол Гагаузтартан силистээх мутуктаах киһи буолуо туох билиэ баарай. Оттон мин билэрбин ол Гагаузтар диэн дьоннор омуктар туохтар эбит, тюрк соҕус омуктар эбит. Бу куһаҕан дьон буолуо тем ахсааннара игин биир икки үс игин диэн эмиэ иһин маарыннаһаары буолуо. Тюрк омуктар ити ахсаан игин өттүгэр баҕаста тылбыт-өспүт биир. Итинник уонна киһи улахан кэпсиирэ суох Россияҕа дьикти дьээбэ куһаҕан сокуоннар ылылла туралларын истэ билэ сылдьаргыт буолуо. Били төрүт сокуоммут уларыйан, били президент туох да буруйу оҥорбутун иһин хаайыыга барбат диэн сокуон, бэйэтин тула сылдьар атастара доҕотторо сэттэ олигархка сенатор оҥоробун диэн эмиэ үйэтин тухары диэн өлүөхтэригэр дылы диэн. Ону хайдах эрэ иһитинии истэ-истэбин бу былыргы феодальнай феодаллар халайан олорор дойдуларыгар төннүбүт курдук саныыбын. 200, 300, 400, 500 сылынан ааттыыр тэбиллибит курдук. Барыта кэтэҕинэн кэпсэтии игин дьэ ыарахан саныахха. Саха сиригэр кэллэххэ буоллаҕына биир туох дьикти дьээбэ соҕус быһыы-майгы Саха сирин киин куоратын мээрин мээрин туһунан кэпсэтиилэр бара тураллар. Онно буоллаҕына Ардак диэн телекомпания баар. Россияҕа аатырбыт дьэ били Путины утары соҕус компания мин көрөрбүнэн Медуза диэннэр бааллар уонна Ардах диэн баар. Ол Медузаттан да Ардахтан да кэлбит биир журналист интервью ылбыта Хардаанаттан. Наһаа үчүгэй интервью биэрбитэ биһиги киһибит. Вот Ону то хайгыыллар уонна то Масюкка тэҥнии сатаатылар кэлэ сылдьыбыт журналиһы ону биһиги киһибит бэриммэтэ диэн хайҕаан суруйаллар. Мин эмиэ тус бэйэм хайгыыбын кими киин куорат куоратын мээрин Авсентьеваны куһаҕаны суох үлэлиир быһыылаах дии саныыбын. То бэйэм киин куоракка олорбоппун инньэ гынан үчүгэйдик билбэппин эрээри ити туохха интернеккэ тахсар материаллары көрөммүн инньэ дии саныыбын. Дьиҥнээҕи да туох билиэ баарай киин куорат олохтоохторо билэллэрэ буолуо. Уонна спорка улахан туохтар буола сырыттылар хамсааһыннар, ситиһиилэр Ити спорт, наука, ол-бу күрэхтэһии, ырыа-тойук өттүгэр биһиэннэрэ кэлин сахалар ситиһии оҕону ситиһэннэр эбит киинэҕэ эҥин. Оттон бары билэ-көрө сылдьаҕыт. Ону ити ити туһунан Ойуунускай этэн турар. Бу сахалар оҥорон таһаарыы өттүгэр мөлтөх буолуохпун сөп. Ото ойуулуур-дьүһүннүүр өттүгэр, айар-тутар өттүгэр сахаҕа омукка тэҥнээх омук аан дойдуга уһуоҕун тэҥэ Чэ, баар да буола биир эмэ омук баара буолуо диэн этэн турардаах. Оннук этиини бу биһиги билиҥҥи президеммит Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич эмиэ этэн турар. Онон мин ити өттүнэн бу утумнааһын бара турар диэн саныыбын уонна ити түөрт президенттэн холобур үс кининнээх президенттэн Айсена ити ити аҥардас итинтин да иһин ордоробун. Итинник чэ болҕомтоҕо иһин барҕа махтал аныгыскы ютубка көрсүөххэ дылы.